Asyhadu peue makna? Nyang maksudkan dengan asyhadu? Nyang tu, haba beutôi keunan meujue. Nyang kheun ulôn ék saksi, ma nyang maksudkan dengan ék saksi peue? Ék saksi beunyata, pakriban nyata teuntang Tuhan. Nyan ban. Lagée taék saksi sidroe ureuëng ka jiteupeue beunyata tateupeue. Lagée ureuëng ék saksi meuzina beunyata tateupeue meuzina. Nyan ban barô jeuet ék saksi. Nyang hana nyata jeuet. Masinan kiban? Lalu beutôi keunan beujeuet. Jadi leubeh bacut, nyang menyangkut asyhadu bak asyhadu an la ilaha illallah, ulôn peugah deungon babah, ulôn yakin deungon até, serta tulus dan ikhlas, hana Tuhan nyang laén selain Allah. Nyang meunan makna. Laén na saboh teuk beukandong syarat-syarat. Ulôn peugah deungon babah, serta tulus dan ikhlas. Ulôn yakin deungon até, serta tulus dan ikhlas. Ulôn peubuet ngon anggota, serta tulus dan ikhlas. Nah, barô hana Tuhan nyang laén keucuali Allah. Lalu meuilahun ngon Tuhan hana geuteupeue arti. Peue nyang maksud deungon ilahun? Peue keunan beujeuet. Ilahun gob jimeuhajat keu droeneuh, droeneuh hana neumeuhajat keu gob. Nyang na sifeuet-sifeuet nyang lagée nyan nyang keu bak Allah. Nyang keu Allah nyang Tuhan, laén kon. Nyang meunan. Gob meuhajat keu droeneuh nyan, droeneuh nyan hana meuhajat keu gob. Nyang meunan ilahun, nyang na tok bak Allah. Nyang keutinoe tapeuleueh. Tieb-tieb nyang na meusifeuet dua. Artinya istighna dan iftiqar. Teuntée meusifeuet 20. Tieb-tieb nyang meusifeuet 20, teuntée mustahil 20. Keudika tapeugah na istighna, Allah hana meuhajat keupada nyang laén, sehingga hana meuhajat bak geubri pahala. Berarti nyang harôh saboh. Yakni peubuet tieb-tieb nyang mungken, nyoe hana mungken na surah nyoe. Peubuet tieb-tieb nyang mungken. Geutinggai tieb-tieb nyang mungken. Itamong inan lapan. Amban atau leubeh kureueng. Amban. Geupeuudeb, geupeumaté, geupeujeuet, geupeuna, neupeutan. Amban. Geupeuudeb, geupeumaté. Amban. Neupeujeuet, neubri raseuki. Meunan-meunan keuh. Takhlek, tareuzek. Amban. Ijad, i'dam, neupeuna, neupeutan. Lapan boh. Trok keunan nyoe keu sinoe, tak peunoh. Teuka meuresep dalam jiwa kan jeuet, beumeuresep. Beuyakin deungon tulus dan meunyoe jeuet, Yahudi jeuet. Nasrani jeuet tu. Beumeuresep, beumeujiwai. Watée ka meujiwai, baru na keukuatan. Nyang keuh keukuatan iman dan Islam, saboh keukuatan nyang dapat meruntuhkan sekalian keukuatan, termasuk keukuatan teknologi dan keukuatan-keukuatan nyang laén. Talo mandum ngon keukuatan iman. Karena iman dan Islam nikmat nyang paleng manyang. Tanyoe na nikmat Islam hana teupeue. Hana, ya keuh nikmat tasyukuri, tauruh. Karena nikmat iman hana tauruh. Hana tasyukur, gadoh. Nyang ban, nyang bijaya geutanyoe, nyang keuh menyangkut deungon nikmat. Nyan nyang jeuet lôn peugah ureuëng nyoe. Nyang ban rai panyang lom. Nyang ban nyoe pat balée nyang ka tapeugét. Balée 500 thon ka tapeugét beudit. Nyang ban jak beuet keunoe, jak meurunoe. Ata cit ka ta Islam, Islam teubiet. Nyang ban ta ka ta iman, iman teubiet.